Un ami. Ah, c'en est trop, crois-moi. L'affreuse envie sera en vain de nommer mon vainqueur. Le doux objet qui m'a repris son cœur me l'a rendu, c'est pour toute la vie. Je défierai les rois et les dieux de m'enlever désormais sa tendresse. L'éclat des rangs importune ses yeux. L'Olympe entier n'a rien qui l'intéresse. Mon écarisse au titre orgueilleux préfère encore le nom de ma maîtresse. Elle aime mieux quand la rigueur du froid, durant la nuit, attriste la nature, sans ranger même au bord d'un lit étroit et partager mon humble couverture, que de régner sur 100 peuples divers ou d'étaler aux rives de la Seine plus de palais de jardins ouverts que n'en eut Rhodes et Corinthe et Mycène. Son cœur enfin ne saurait me tromper. C'est pour moi seul qu'elle veut être belle. C'est toujours moi que l'on garde à souper. Mes filles arrivaux alors ont beau frapper, heurter, gémir, et la nommer cruelle, on n'ouvre point. Je suis seul avec elle, mon rang d'amour et d'orgueil enivré. Ah, mes amis, dans son temple sacré, courant en foule adorer la déesse, qui des amants me décerne le prix. Oui, c'en est fait, ma dernière vieillesse s'écoulera dans le sein d'Eucharis. Mon Eucharis est à moi dès l'aurore, elle est à moi lorsque le jour s'enfuit. Crépuscule et dans la vaste nuit, mon Eucharis est à moi seul encore.